Kemudian ayat saklajengipun Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. Alladzi 'allama, dia yang telah memberikan pengajaran, pelajaran, membimbing, mendidik, dia yang telah menjadi guru, pembimbing, pemandu manusia bil qalam, dengan perantara qalam. Qalam niku bisa diartikan sebagai akal, pikiran, ati. Berarti sistem metode yang diajarkan oleh Allah kepada Kanjeng Nabi adalah melalui perantara qalam, akal, pikiranipun beliau baginda Rasul. Mula nyuwun sewu para hadirin wal hadud, dengan adanya ayat niki beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tambah sadar, oh ternyata oleh aku iso mikir ngerti tentang hakikat segala-galane mergo aku diulang dididik dening Al-Alim alladzi 'allama bil qalam. Berarti guru sejatiku ya Al-Alim, berarti pembimbing sejatiku ya Ar-Rasyid. Akhirnya Kanjeng Nabi tambah makrifat malih dateng Tuhanipun. Mula nyuwun sewu para hadirin wal hadirat, sejatine sedaya warga PJT yang masuk ke dalam Paseban Agung itu nak cara digawe judul adalah berguru kepada Allah, utawa mondok ning pondoke Allah, utawa kuliah dengan Ar-Rasyid yaiku Allah. Jadi tidak ada yang bisa memberikan pengertian, pengetahuan, pengalaman kecuali alladzi 'allama bil qalam, yaiku dibisikkan, diilhamkan melalui rasa hati lan akal pikiran kula lan panjenengan, sehingga kula lan panjenengan saged urip, saged mikir, tafakur, tadzakur, tadabbur, akhir tafahum, paham. Mula ayat sing terakhir allamal insana malam ya'lam. Mula dia Al-Alim, guru tunggal, guru sejati sing jenengane Al-Alim Ar-Rasyid, itulah yang membimbing, mendidik, mengajari, memberi pengalaman kepada semua yang namanya makhluk, termasuk manusia. Allamal insana malam ya'lam, kita dididik asale dak ngerti, meleh ngerti, asale bodho meleh pinter. Pokoke kabeh apa sing kula lan panjenengan durung ngerti, ketika kula jenengan ngerti iku nandhakake anane Al-Alim. Mula para hadirin wal hadirat, ketika panjenengan purun masuk khalwah uzilah tahanus wonten ing guwa Paseban Agung Ki Ageng Tarub, insyaallah panjenengan akan menemukan maknawiyah madluliyahipun. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Jenengan akan bertemu dengan guru sejati panjenengan sing disebut Al-Alim Ar-Rasyid Al-Hadi. Dengan seyakin-yakinnya ainul basyirah, ngerti dengan mata pandangan batin panjenengan, tidak ada guru sejati kecuali Al-Alim Ar-Rasyid dan Al-Hadi. Mula nyuwun sewu, ketika ada di dunia ini yang merasa dirinya pandai pintar, merasa dirinya nyuwun sewu cara bahasane mengaku bahwa aku iki adalah guru, mursyid, pembimbing, sehingga nopo piyambakipun iku mengaku-aku kalau dirinya ini adalah koyok-koyok duwe ilmu tanpa ana sing ngajari. Dia tidak mengakui adanya Al-Alim Ar-Rasyid dan Al-Hadi. Berarti guru sing model koyok ngeten iki wau adalah gurunya adalah nafsunipun piyambak. Mula naudzubillah tsumma naudzubillah. Mula para hadirin wal hadirat, kembali ke sejarah, ternyata setelah Kanjeng Nabi melakukan tahanus khalwah uzilah,
masuk ke dalam gua Hira beberapa kali, pulang beberapa kali, kembali lagi, hingga akhirnya beliau Nabi dengan adanya ayat pertama yang turun, surat pertama yang turun kepada beliau, akhirnya piyambakipun niku luar biasa sudah bisa membaca tentang alam seisinya. Piyambakipun ternyata paham tentang sangkan param ing dumadi. Oh, berarti asal usulku iku mau rak kosong. Asale aku hula-hulu dak reti apa-apa, aku masuk ke dalam gua Hira sing anane mung peteng. Ketika aku disuruh membaca, aku tidak bisa merga pada waktu iku aku bodoh. Asal usulku iku mau ya bodoh, gendeng, kosong, melompong, gung liwang liwung. Wondene aku kok iso maca lan iso sembarang dengah, iso krungu, iso ngerti, iso berpikir, iso batin, iso ngrasa, iku kabeh merga bismi rabbikal ladzi khalaq. Yo iku nama-nama Tuhanku yang telah ngejawantah bertajalli wujud menjadi diri aku niki. Oh, hakikate aku iku mau yo ora wujud, yo ora ana, yo bodho, yo lemah, yo ringkih, yo apes, yo fakir, yo ilan sak panunggalane. Di samping ngoten Kanjeng Nabi paham aku iki makhluk sing paling ino. Mergo asal kedadiaku adalah alaqah. Sing asal mulane adalah sangka sperma, barang sing paling menjijikkan. Akhirnya Kanjeng Nabi tahu sangkan paraning dumadi. Mula akhiripun para hadirin wal hadirat, dengan adanya khulwah uzlah, nyingkrih meninggalkan keluarga, anak, bojo, pekerjaan untuk sementara waktu, ternyata membuat diri Kanjeng Nabi mengalami perubahan secara drastis. Begitu juga dengan kulolan panjenengan wahai warga PJT. Harapane kulolan panjenengan mbok menawa panjenengan purun sareng-sareng mlebet wonten ing Paseban Agung untuk melakukan tahanus khulwah uzillah. Ketika panjenengan masuk ke dalam ini, disuruh untuk masuk ke dalam diri untuk melakukan dzikir bil qalbi bisiri, untuk melakukan yang namanya ngorombang utawa panjenengan nglampahi sing disebut sebagai belajar jadab majdub. Panjenengan nanti akan bertemu atau akan ditemui sendiri oleh alladzi khalaq, pengejuwantahan dia yang disebut sebagai ismi rabbik, nama-nama Tuhan kulolan panjenengan sedaya. Akhiripun nanti setelah kulolan panjenengan rampung anggenipun khulwah uzilah wonten ing Paseban Agung, sedikit banyak panjenengan akan mengalami yang namanya pencerahan, yaitu mendapat seperti nur, cahaya yang berasal dari nurun ala nur, yaitu dari pancaran cahaya ilahi. Semanten ugi para hadirin wal hadirat, ketika Kanjeng Nabi Muhammad menika khulwah uzillah wonten ing salebetipun gua Hira, Kanjeng Nabi juga diajari tentang berbagai macam pengalaman, pengetahuan, karena pada waktu niku 99 asma datang silih berganti membimbing, mendidik, mengajari Kanjeng Nabi supaya Kanjeng Nabi niku wau dadi wong sing ngerti. Alamal insana malam ya'lam, sing asale Kanjeng Nabi niku dak ngerti. Ketika 99 asma niku hadir di dalam dirinipun Kanjeng Nabi, akhire Kanjeng Nabi niku wau ngerti, paham, mergo dipaki pengertian kepahaman dening ismi rabbik. Niki lho harapane kula lan panjenengan. Niki lho kenapa Kanjeng Nabi melakukan khulwah uzlah tahanus wonten ing Gua Hira. Niki lho alasane kenapa Kanjeng Nabi niku wau kok berani mau ngambil sikap prinsip, aku akan meninggalkan semuanya
usahaku, aktivitasku, pekerjaanku, sedulurku, pamanku, bojoku, anakku, sedulur-sedulurku kabeh tak tinggalke untuk sementara waktu. Untuk apa? Aku ingin menenangkan diri. Ada apa semua ini? Kenapa rasaku tidak bisa? Aku bohongi sendiri. Sebenarnya aku iki ngrasakake perkara sing aku bingung, ora iso nemokake solusi. Mula akhiripun secara tidak langsung Kanjeng Nabi dididik, digiring oleh zatipun piyambak untuk diarahkan menuju tenggene Gua Hira. Sehingga pada akhirnya beliau Kanjeng Nabi menemukan misteri yang selama ini membuat gundah gulana, galau yang dirasakan selama niki. Mula para hadirin wal hadirat, akhiripun terjawab sudah kenapa Islam begitu pesat menguasai dunia. Terjawab sudah kenapa beliau Nabi anggenipun dakwah 23 tahun kok menyebar di seluruh penjuru dunia. Apa toh iku memang saking cerdase beliau Nabi? Apa toh memang Kanjeng Nabi niku wau manusia yang serba bisa, multi talentalan sak panunggalane? Padahal nak dibandingake kalian nabi-nabi sadurunge Isa, Musa, Daud, Sulaiman lan sak panunggalane, nyuwun sewu cara itung-itungan keramat mukjizat, Kanjeng Nabi kalah total. Kanjeng Nabi kalah secara totalitas. Umat-umat sebelum Kanjeng Nabi diutus niku wau hanya sebatas fata morgana. Umat-umat sebelum Muhammad itu hanyalah sebatas imajinasi. Mula nak dibanding mukjizat yang dimiliki oleh nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad, sangat luar biasa. Nabi Isa terkenal adalah seorang tabib, bahkan Nabi Isa bisa menghidupkan orang yang telah mati. Nabi Isa adalah seorang tabib yang ulung sangat luar biasa, menyembuhkan penyakit, berbagai macam penyakit, bahkan orang yang sudah meninggal bisa dihidupkan. Nabi Musa kurang apa nih kekuatan opo wae dimilikinya, pokoknya serba bisa. Apa meneh Nabi Daud yang mempunyai kekuatan inti, mempunyai suara yang sangat merdu sekali. Begitu juga Nabi Sulaiman sing menguasai gudangi jin, gudangi khodam lan sak panunggalane, sangat luar biasa. Tapi kenapa nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad kok tidak disebut sebagai Khatamul Anbiya wal Mursalin? Kenapa sehingga dititel Khatamul Anbiya wal Mursalin kok beliau nabi? Padahal Kanjeng Nabi Muhammad niku orang yang biasa, tanpa mempunyai kelebihan seperti yang dimiliki oleh nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad. Nyuwun saya buniki. Mata batin jenengan telolekake kersane tamat. Kersane mboten terpengaruh dengan lingkungan. Kenapa Allah kok nggawe judul Nabi akhir zaman sing dadi penutupe pira-pira nabi kok biasa-biasa saja? Kenapa Kanjeng Nabi Muhammad kok tidak bisa menghidupkan orang yang mati menjadi hidup kembali? Kenapa Kanjeng Nabi Muhammad koyok-koyok kok tidak seampuh Nabi Musa iso nyembuhake berbagai macam penyakit? Kenapa kekuatannya Kanjeng Nabi Muhammad tidak yang dimiliki oleh beliau Nabi Musa? Tidak seperti yang dimiliki oleh Nabi Sulaiman, mempunyai segudang ilmu pengetahuan, ilmu hikmah, ilmu penterawangan. Bahkan Nabi Sulaiman adalah raja-rajanya
semua makhluk pada waktu itu, mbah makhluk kewan, mbah makhluk tumbuhan, mbah makhluk jin. Bahkan para alim ulama pada zaman itu tunduk patuh kepada beliau Nabi Sulaiman. Sing dadi pitakon kenapa Al-Mustafa niku kok mboten dinggenake wonten ing Nabi Sulaiman, Daud, Musa, Isa, Ibrahim, kenapa kok manggen ten nggene beliau Nabi Muhammad? Niki lho sing kedah kula lan panjenengan pikir, sing kedah kula jenengan angen-angen. Jawabanipun kenapa Kanjeng Nabi niku kok sukses menghantarkan Islam ke seluruh penjuru dunia? Kenapa dakwahipun beliau Kanjeng Nabi kok diterima begitu mudah pada waktu itu? Bahkan orang-orang pada waktu itu 1, 2, 3 berbondong-bondong mulai mencari Muhammad, mulai mendekati Muhammad. Mergo napa? Permasalahan iku sama ketika Kanjeng Nabi Muhammad belum dianggap sebagai seorang nabi dan rasul, yaiku merasakan kegundahan, kebingungan, galau, ketidakpastian lan sak panunggalane. Sing dagang yo bingung, sing wis sukses yo bingung, sing dadi kiai pada waktu niku nggih bingung, sing dadi dukun yo bingung, galau kabeh. Semuanya merasakan kegalauan. Tapi mereka semua tidak tahu penyebabnya. Mula nyuwun sewu para hadirin wal hadirat. Bejo kemayangan kangge kula lan panjenengan menjadi umat Muhammad. Pramila dalu niki monggo kita kupas tuntas kenapa beliau nabi kok menjadi pungkasan dari pinten-pinten nabi. Kenapa dakwah beliau kok bisa diterima oleh semua kalangan? Jawabane nggih niku wau, mergo Kanjeng Nabi niku wau sanggup memberikan solusi kepada orang-orang yang mempunyai berbagai macam problem. Jawabannya adalah satu, Kanjeng Nabi mampu merestart, mengembalikan suasana hati umat manusia seperti sedia kala ketika jiwa nafas wahidah niki wau pernah berada di al-jannah, yaitu alam kedamaian, alam kebahagiaan, alam yang dipenuhi dengan ketenangan. Niki lho jawabannya. Jadi oleh Kanjeng Nabi niku sukses memberikan pemahaman solusi kepada umat-umat pada waktu niku. Mergo napa Kanjeng Nabi mampu mengembalikan suasana hati, suasana batin umat-umat pada waktu dulu, yaiku mau kembali ke alam azali ketika masih berada di alam al-jannah, dimensi cahaya. Pertama kali orang yang mempercayai apa yang didakwahkan oleh beliau Nabi adalah Abu Bakar As-Siddiq. Ketika Abu Bakar niku wau disanjangi dening beliau Nabi, wahai Kang Abu Bakar, nopo panjenengan niku ngraosaken resah gelisah gundah gulana ten gene batine panjenengan? Nggih. Nggih mat Kang Muhammad. Napa jenengan niku kepengin rasa sing jenengan rasakake iku mau iso berubah menjadi rasa ketika awake dhewe masih berada di kandungan ibu kita, tidak ada rasa apa-apa, yang ada adalah kedamaian? Nggih jelas. Jenengan kepengin nggih purun. Nak purun monggo ndereke kula. Siap. Lah kula kedah napa?
wa'tasimu bihablillahi jami'a. Ayo, habl, tali sing menghubungkan antara batine jenengan kalian batine Allah, jenengan pegang erat. Kabel napa niku? Ya iku la ilaha illallah. Dadi isyarat ketika Kanjeng Nabi berada di Gua Hira, Kanjeng Nabi masuk ke dalam gua sing ditemoni adalah kegelapan gong liwang-liwung, ikulah sing disebut la ilaha. Ora ana apa-apa. Ayo Kang Abu Bakar, jenengan mlebet to ten ngene gua, mlebet to ten ngene alam la ilaha. Ayo sementara waktu akal pikiran jenengan pasipaken riyen, atine jenengan pasipaken riyen. Ayo dikosongake kabeh, ayo zuhud, ayo juhud, ayo takhalli. Ayo jenengan pegang erat, ayo jenengan nggoni la ilaha. Oh nggih, kula pun saged ngrasakaken niki. Waduh iya ya, tenang jebule. Waduh ora ana beban blas. Berarti selama niki bebanku iku mau hadir karena akal pikirane kula niki sering berpikir sesuatu yang belum terjadi. Ya bener. Akhirnya Abu Bakar niki nggih sadar, ya Allah, ya Tuhan, ternyata kebingungan, kegundahan sing tak rasake selama iki mergo aku manggon ten gene alam isi, ten gene alam wujud. Aku durung masuk ke dalam gua. Aku belum menyatu dengan kegelapan. Aku belum masuk ke dalam la ilaha. Pantes nak aku bingung, resah, gelisah. Mergo aku iku mau sih manggon ning ngene alam wujud, alam isi. Mula nabrak naruk. Ngetan yo nabrak, ngidul ngulon ngelor yo nabrak. Mergo alam niku wau durung alam kosong gung liwang liwung. Ya Tuhan, padahal aku gek sediluk melu Muhammad, tapi kok wis iso ngrasakake keheningan. Koyok-koyok aku kok manggon ning alam. Aduh, nalika aku mbiyen ana ing nafas wakidah berada di alam al-jannah. Ya Allah, tenangi jebul koyok ngene. Tidak ada beban hidup, tidak ada rasa yang mengganggu tenggane batin niki. Waduh, bener juga. Akhirnya nopo? Sodakta ya Muhammad. Wah, panjenengan memang luar biasa. Selama iki aku mempelajari Injil, Taurat, mengikuti ajaran yang dibawa oleh Isa dan Musa, tidak bisa membuat hatiku tenang seperti ini ya Muhammad. Tapi ketika aku kenal dengan dirimu wahai Muhammad, baru beberapa hari tapi hatiku luar biasa keadaannya. Tenang. Sampai ketenangan ini nembus tenggane rasa. Hingga akhirnya Nabi Muhammad mengislamkan Abu Bakar. Diikuti oleh nak garwane nggih tetep langsung iman kepada beliau Nabi. Mula metode yang dibawa oleh nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad itu tidak seperti yang diwahyukan oleh beliau Nabi. Wahyu-wahyu yang diberikan oleh umat-umat terdahulu ternyata tidak bisa memberikan solusi yang jitu terhadap umat-umatnya. Beda dengan Kanjeng Nabi Muhammad. Mergo Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah khotamul anbiya wal mursalin. Merangkum semua ajaran yang dibawa oleh nabi dari Adam sampai Isa. Hingga akhirnya beliau dijuluki khotamul anbiya wal mursalin. Mula ajaran beliau yang sangat luar biasa, yang sangat jitu, bisa menundukkan semua umat pada waktu niku adalah Kanjeng Nabi mempunyai senjata. Yo iku Kanjeng Nabi bisa ngecas, bisa memberikan kekuatan kepada inti
dari segala inti kekuatan yang ada di dalam batin manusia. Kanjeng Nabi cara mukjizate berarti luar biasa, melebihi mukjizatipun Nabi Isa. Meskipun secara lahiriah Nabi Isa bisa menghidupkan orang yang mati rogo, tapi Kanjeng Nabi Muhammad luar biasa wahyunipun karena beliau bisa menghidupkan hati yang selama ini mati, akal pikiran yang selama ini mati, dan rasa yang selama ini mati. Kanjeng Nabi Muhammad mampu menghidupkan semua rohaniah batiniah yang pada saat itu mati. Semanten ugi walaupun Nabi Isa dikasih mukjizat oleh Allah bisa mengobati berbagai macam penyakit, tapi Kanjeng Nabi Muhammad lebih jitu luar biasa karena mampu mengobati penyakit-penyakit hati batin yang menjadi sumber dari penyakit-penyakit lahir. Yang dulunya orang-orang pada zaman itu iri, drengki, meri, sombong, angkuh, egois lan sak panunggalane, ketika kenal dengan Muhammad ternyata penyakit-penyakit luntur kabeh mergo diobati dengan nopo? Yaiku dengan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, yaiku dengan membaca masuk ke dalam diri, akhirnya bertemu dengan la ilaha. Dadi kuncinipun kula jenengan ketemu kalian al jannah, kula lan panjenengan kudu zuhud, kudu takhalli. Bahasa isyarat adalah ketika kula jenengan masuk ke dalam gua Hira, yang kita ketemukan adalah keheningan alam kosong, alam kegelapan. Al-Muhid, Al-Hayyu, sang urip, sang hidup. Mula ketika nyuwun sewu para hadirin wal hadirat, ketika kula lan panjenengan masuk ke dalam alam la ilaha, berarti semua pasif. Yang aktif adalah nyawa rasa kula lan panjenengan. Sehingga yang ada adalah keheningan, yang adalah kedamaian. Mergo pada waktu niku kula lan panjenengan manggon ana ing al-jannah. Mula dakwah yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad niku wau akhirnya mampu menyedot berbagai macam kalangan, sehingga berbagai macam kalangan niku wau berduyun-duyun, berbondong-bondong penasaran terhadap Muhammad kados kejadian-kejadian pada saat niki. Misale dan daerah Jawa Timur enten kiai sing dukdeng mampu memberikan solusi, mbah niku wau nggak solusi tentang ekonomi, solusi tentang penyakit, solusi tentang perjodohan, solusi tentang bisnis supaya lancar dan lain sebagainya. Ketika mendapatkan informasi berduyun-duyun ke sana. Begitu juga ketika orang-orang zaman sekarang mendengar informasi bahwa ning kono ana kiai sing dukdeng mampu ngene-ngene ditekani untuk dimintai solusi supaya permasalahan iku mau ilang utawa kejawab. Ternyata nopo ketika dugi mriko dikasih solusi podo, ketika mereka dikasih solusi podo. Diibaratake ternyata umat-umat yang dipimpin oleh Nabi Musa, Nabi Isa tidak bisa menjawab permasalahan yang dialami oleh umatipun. Bukti ini Nabi Musa Isa tidak disebut sebagai khotamul anbiya wal mursalin. Mergo napa terbukti mukjizat-mukjizat yang dimiliki oleh mereka adalah mukjizat-mukjizat tenggene alam wujud dan alam ghaib. Cara bahasane mukjizat yang dimiliki oleh nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad adalah di luar akal sehat. Cara bahasane umat-umat sebelum Kanjeng Nabi Muhammad iku kelas kelas kanak-kanak. Senengane iku sulapan, diapusi. Beda nak umat Kanjeng Nabi Muhammad, akal sehat, hati nurani yang jernih, itulah yang dibutuhkan.
Cara umat Muhammad, aku tidak butuh sulapan. Mosok penyakit ngene disebul mari. Mosok usaha ngene terus iso dadi lancar sugih, aku ndak butuh itu. Itu semua tidak bisa mengobati hatiku. Itu semua tidak bisa menjadi solusi permasalahan inti dari hidupku. Aku tidak butuh itu semua. Mula nyuwun sewu para hadirin wal hadirat. Ketika kula lan panjenengan masih gadai permasalahan seputar dunia, harta, tahta dan wanita. Kula lan panjenengan butuh harta banyak, belayu rono belayu rini, kepengin usaha lancar, golek dukun, golek kiai. Kula lan panjenengan kepengin wanita, golek ijayah, mriki. Kula jenengan kepengin tahta, golek jabatan, mbah ning kono jabatan pemerintahan agama, mbah ana sing kepengin dadi kiai, guru, ana sing kepengin dadi pegawai negeri lan sak panunggalane, njaluk barokah kiai dukun rono rene, bingung kula lan panjenengan. Padahal itu semua bukan solusi. Mereka menandakan bahwa akal, pikiran dan hatinya itu masih kekanak-kanakan. Mereka masih mempercayai adanya kekuatan di luar nalar, di luar akal sehat. Niki lho gambaran mukjizat yang dimiliki oleh nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad. Memang pada waktu niku umat Nabi Isa, Musa, Daud, Sulaiman, Zakaria, Yahya memang seperti kanak-kanak. Mula butuh bukti. Wahai Nabi Zakaria, aku percaya nak sampeyan iku nabi, tapi syaratnya sampeyan kudu golek ke aku bukti. Akhirnya nopo? Nyuwun kalian Allah. Begitu juga nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad, semua butuh bukti. Nabi-nabi sapa wae, aku gelem percaya karo awakmu nak awakmu iku utusane Gusti Allah. Nak awakmu iku munggawa kalimat tauhid, tapi aku butuh bukti. Mergane apa? Cah cilik, akale durung waras, durung sehat. Tapi ketika Kanjeng Nabi Muhammad diutus, merupakan penyempurnaan akal dan hati nurani. Walaupun Abu Bakar tidak diperlihatkan keistimewaan mukjizat yang dimiliki oleh Kanjeng Nabi, Abu Bakar tidak bertanya, "Wahai Muhammad, apa Abu Bakar? Aku gelem melu sampean, aku gelem dadi pengikuti sampean. Tunjukno sik kelebihanmu, kaya Nabi Isa Musa ketika dimintai bukti datang umat-umatipun, aku gak gelem berguru karo sampean, menjadi santri jamaah utawa umat sampeyan." Tidak seperti itu. Ning ketika Abu Bakar niku wau dikasih satu solusi yang diberikan oleh Kanjeng Nabi Muhammad, yaitu tentang pencerahan hati nurani dan rasane supaya iso menyatu manunggal dengan rasa sejati yaitu al jannah. Nyatane Abu Bakar percaya. Akhirnya nopo? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, kabeh sahabat-sahabat terus akhirnya berbondong-bondong. Akhirnya banyak sekali pengikut-pengikut yang mengikuti ajaran beliau. Rahasianya cuma siji, karena Kanjeng Nabi mampu merestat, mendaur ulang, mengembalikan suasana batin umat pada waktu niku seperti suasana ketika masih berada di zaman azali, yaiku merasakan ketenangan, kedamaian sejati. Ternyata urip niku dak neko-neko. Ora neko-neko. Coba lihat zaman sakniki, kemerosotan luar biasa, zaman jahiliyah terulang kembali. Umat Muhammad malah do milih jaluk solusi kepada ulama, kiai, para tabib, para dukun, ahli hikmah sing duweni mukjizat utawa karomah yang dimiliki oleh nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad.
Coba panjenengan pirsani. Umat Islam zaman sakniki do bingung. Kebingungane niku malah napa? Malah goleki tenggene para ahli hikmah. Yi pripun iki supaya usahaku iso lancar iki. Pripun iki ekonomi kula kok seret iki, uripku dak tenang belas mergo apa utangku akeh. Pripun niki anak kula kok urung payu rabi, tulung niki jenengan barokai. Tulung iki bakul kula niki wis pirang-pirang dina dak laku-laku, tulung jenengan damelake uyah napa mawon supaya sedadi laris malih. Niki lho nandhakake kemrosotan jahiliyah yang sangat luar biasa. Padahal Muhammad pernah lahir di dunia ini, tapi kenyataanipun umat Muhammad malah kembali tenggene zaman jahiliyah. Boten wonten kaya umat-umat zaman sakniki niku kembali mencari ajaran murni yang dibawa oleh beliau Nabi, yo iku ketauhidan murni. Kaya boten enten. Niki nandhakake napa? Meskipun Muhammad telah lahir, tapi umat Muhammad ternyata balik tenggene ajaran lama Isa, Musa, Sulaiman. Jenengan tingali mawon. Zaman-zaman sakniki para santri-santri do kedanan ilmu gendaman, ilmu penerawangan, ilmu khodam. Berarti piyambakipun niku padha karo melu umate Nabi Sulaiman. Lah wong Muhammad wis lahir dadi khotamul anbiya kok malah goleki mukjizate Nabi Sulaiman. Bahasane malih zaman sakniki wong do sibuk aku kepengin duwe kelebihan kaya kiai kae, guru kae supaya apa? Supaya uripku enak kepenak. Iduku mandi sak omong-omongku dipercaya karo wong. Aku duwe kekuatan supranatural, aku ndonga sedelok, misale tanganku ndonga mendur, ning tanganku iku mau mungkin ana jeruk apel, mungkin ana duit, mungkin ana emas. Hanya sebatas itu saja umat Muhammad ketika sudah ditinggal oleh Kanjeng Nabi Muhammad, kembali tenggene zaman jahiliyah, kembali ke masa kanak-kanak lagi. Terus bagaimana dengan nasib umat Muhammad untuk saat ini? Mula warga PJT, tolong masuklah ke dalam Paseban agar panjenengan merasakan nikmati ladati ajaran Muhammad yang dulu pernah diajarkan oleh sahabat-sahabat, terutama pada waktu niku adalah Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Ayo kita kaji dengan benar. Kenapa Kanjeng Nabi Muhammad sukses dengan membawa masa pencerahan, membawa umatnya menuju kepada Tuhan yang sejati, yaitu Allah, bukan Tuhan khayalan. Mergane napa umat-umat zaman dahulu jika ditanya, kamu percaya kalau Tuhan itu ada? Tahu. Saya percaya, yakin. Mana yang kau pertuhankan sebagai Tuhanmu? Butai aku percaya. Lah niki umat Muhammad tidak seperti itu. Ajaran Muhammad mengatakan kalau kula lan panjenengan niku mempercayai adanya Tuhan Allah, kula lan panjenengan kudu ngerti paham sing tak tuhanake sebagai Allah itu adalah iki kai kabeh. Di samping kula lan panjenengan niku menyebut nama Allah, kula jenengan ya saged ndunungake sing kula lan panjenengan sebut sebagai nama Allah. Mula para hadirin wal hadirat, ayo kita harus menghidupkan lagi ajaran Muhammad yang dulu pernah eksis pada masa-masa terdahulu. Meskipun awake dhewe iku golongan sithik, mergo warga PJT niku paling 1, 2, 3, 4, 5, mboten masalah. Sing penting kita mempunyai prinsip, ayo kita mengikuti
ajaran yang dulu pernah dibawa oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Sejarah mengatakan sebelum Kanjeng Nabi Muhammad mendapatkan wahyu pertama Iqra, Kanjeng Nabi Muhammad pernah mengalami yang namanya masa-masa nyuwun sewu bahasane kebimbangan, kebingungan. Akhirnya piyambakipun dituntun dengan date melakukan tahannus tenggene Gua Hira, akhirnya menemukan ajaran yang sesungguhnya. Mula para hadirin wal hadirat, dengan adanya ajaran yang dibawa oleh beliau Nabi, diberikan oleh para manusia pada saat itu, akhirnya semua orang ikut mengikuti apa yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Akhirnya nopo, mereka-mereka yang sempat ikut mendalami ajaran Muhammad ternyata menemukan kedamaian yang abadi. Intine ajarannya adalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yaiku la ilaha, ayo nonaktifkan raga cipta jiwamu, minangka awakmu manggon tenggene la ilaha, ora ana apa-apa, mula hilangkan Tuhan yang selama ini engkau tuhankan, kepercayaanmu yang selama ini engkau percayai, semua hilangkan. Ayo nggono alam la ilaha. Ketika iso manggon tenggane la ilaha, kedamaian pasti akan datang. Ya Allah, iki jebule alam ketenangan sing sejati. Iki sing tak goleki yahono tekan yahene. Ternyata apa sing tak angen-angen tak pikir bahwa dengan banyaknya harta benda, banyaknya istri, banyaknya saudara sedulur, banyaknya ilmu dan lain sebagainya tidak bisa menjamin ketenangan jiwaku. Karena itu semua masih berada di alam wujud, alam isi, alam gaib. Ketika aku zuhud mengeluarkan semua itu semua, aku manggon ana ing la ilaha, alam yang sejati, gelap gulita, keheningan. Ternyata aku menemukan koyok-koyok aku mulih ana ing alam kasuwargan sing biyen aku tahu manggon ana ing al jannah ketika masih bersatu dengan diri Adam. Uskun anta wa zaujukal jannah, yaiku dimensi cahaya. Niki lho sejatine sing dibutuhake menungso urip ning alam donya, yaiku iso ngenggoni alam kedamaian la ilaha. Pramila para hadirin wal hadirat, dengan adanya keterangan niki kula lan panjenengan akhir tambah yakin. Ayo kita harus nguri-uri menghidupkan ajaran Muhammad yang dulu pernah eksis di masa-masa sahabat Abu Bakar, Umar lan sak panunggalane. Meskipun ajaran Muhammad saat niki pecah menjadi 373 golongan, tapi itu tidak membuat kita masalah. Jangan dipermasalahkan. Sing penting kita sudah mempunyai prinsip. Ayo, rahasia apa yang dibawa oleh Kanjeng Nabi Muhammad sampai beliau itu mampu membuat semua umat Islam, semua manusia masuk berbondong-bondong tenggene Islam, udkhulu fi silmi kafah. Kenapa kok awake dhewe kon mlebu ning Islam secara kafah? Ternyata maksud kafah ning kene itu adalah manunggal dadi siji dengan alladzi laisa kamitsli syai'un, yaiku dengan alam gung liwang liwung. Akhirnya kita merasa ketenangan, kedamaian dan lain sebagainya. Jadi akhir dari uraian niki kula pesen dhateng panjenengan, wahai warga PJT, dadi wong urip ora sah neko-neko. Pahamilah sejarah yang dulu pernah dilakukan oleh beliau Nabi, khususipun ketika Kanjeng Nabi pertama kali
mencari sejatine urip ya urip kang sejati. Khulwah uzlah ten kene gua Hira. Ternyata yang ditemui oleh Kanjeng Nabi adalah gung liwang liwung awang uwung, yaiku keheningan bahasane la ilaha. Hingga akhirnya Kanjeng Nabi ketemu dengan Ismi Rabbik 99 asma disempurnaake dadi Allah. Mula ketemune la ilaha illallah. Muga-muga kula lan panjenengan saged itbak dateng sedaya lelampahanipun beliau Rasul, sehingga rasa sing kula lan panjenengan raosaken saged ndadosaken awak kula lan panjenengan dadi awak ingkang sae lahir batin dunya akhirat. Amin ya rabbal alamin.